Nabon un nilhah pha. Tuni Pathen ni hi dung, hi tu kilhona, ken jong kachapa pa hi question, Bible chang ho neokhat kadong nom in. Aman jong ahet ham, ahet lou ham chi lai le, lekha um hin ahet lou ding hin, ama ahet lou kahetsah nailou hin. Ama hi ta surprise deu tah kahin doh ding hin. Hichun ave hon jong abul a pat a atop chan in nei vetpi un lang, chuban la ka channel hi na subscribe nailou le nei subscribe pi in lang, share jong nei share pi ding in kahung tem kit e. Chuban le tu ama hi akit Sunday khu le exam nei ding hin. Chi a brain test na dinga kahin bol ding hin. Nakigot hinam? Tata hin. Tun thu tam mong sei talou vin. Khon pat ta hon ding he. Laiya question 10 kasem hin chuban le lungchim chang mit hong kahin doh ding hin ama hi. Ahet ham, ahet lou ham ti chu ina vet lhah diu tante chuban le. Ahet lou lou chu kahin sei lou ding hin. Ahet lou lou chu nahon comment a nen sei thei e. Them nasah uvam nasah lou ham ti jong chu comment a nen sei thei e. Kha le, tuin pan pai in tau te. Thil jouse koi sem ham? Pathen sem ahi. Adih kit tai. Pathen in thil jouse ni ijat a asem jou vem? Ni gup ma asem jou e. Oh, them nasah na vem, guys? Akhuti le athumna dinga, Pathen in ni sagi ni a ipi abol em? Ni sagi ni a. Pathen in ni sagi ni a ipi abol em? Kahe tapoi. Nahet lou na, ale, chuchu, tan koi utin. Comment a hung sei vo, Pathen in ni sagi ni a ipi abol em ti chu, comment a hen hung sei kit vo le. Tuhin alina che kit utin. Pathen in mihem te lah a koi asem masat pen em? Adam le Evi. Adih kit tai. Tuhin angana che lha kit utin. Adam kithopi dinga asem chu koi ham? Evi. Adih kit tai. Tuhin agupna kahin doh ding. Evi chu hoiya hung kisem ham? Eden hon a. No, no, no. Evi chu hoiya hung kisem ham? Evi chu hoiya hung kisem ham? Kahe lou. Nahet lou na? Chong chu ta jong koi kit utin. Abula kasei banga chun, ahe ho chun, nan comment thei u ho. Chuban le, agetna. Tui sang le na chu koite in ko ham, huhhinga umte chu? Tui sang le na chu na. Koite in ko ham, huhhinga umte chu? Evi te. No, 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 dihlou, dihlou. Tui sang le na chu koite in ko ham, huhhinga umte chu? Adam le. Nahet talou na chong he. Tun aban che lha kit utin. Jesu nu le pa min ipi ham? Chuvang chu nom pen pen ta. Anu, apa chu Joseph, anu chu Mary. Nu chu? Anu chu Mariam. Nga, adih kit na. Tua hi, lungchim chang ne, Genesis bung 1 chang 1 hi nahet nam? Ha? Genesis bung 1 chang 1 nahet nam? Kahe lou. Ahe hen, comment a hung sei kit vo chong chu. Ale, Matthew bung 5 chang 14 nahet nam le? Nga sei te le. Nangho vannoi mi nahiuve. Na. Di nasah uvam, nangho vannoi mi nahiuve ti chu. Di ham dihlou ham comment in hung sei vo. Ale, Genesis bung 1 chang 1. Kahe lou. Nahet lou na. Genesis bung, thi lungchim chang hi na, 1 na hi, Genesis bung 1 chang 1 hin, 2 na hi, Matthew bung 5 chang 14 hin. Answer chu, number 1 hi, Genesis bung 1 chang 1 hi, viewers hon het uva le comment in sei un lang. Chuban le question number 2 hi Matthew bung 5 chang 14 hi ipi na ga ti tai? Ipi na ga ti tai jo a chu. Matthew bung 5 chang 14 hi. Nangho vannoi mi nahiuve. Nangho vannoi mi nahiuve. Nangho vannoi vah nahiuve. Dih ham dihlou ham comment na in hung sei un lang. Chuban le, tunia kahin doh thei chu akichai tan. Ama hi thiam nasah uvam nasah lou ham, comment in hung sei un lang. Tunia dingin video hi hichan hin chai tauvin katin. Abul a pat a ina vetpi ho chunga kipa thu kasei in, chisanga hoijo le phajo kahin bol ding uva. Subscriber nei support ding peh un lang, nangho support a bei a imacha thi thei lou hi, nangho nei support ding peh ding un kong ti me. Eijongle, tunia dingin nabon un, na mangpha tauvin. Bye bye. Bye.